done before, in greater measure you will do again. 'Cause there's no prison wall you can't break through, no mountain you can't move. All things are possible. There's no broken body you can't raise, no soul that you can't save. All things are possible. The darkest night, you can light it up. You can light it up. God of revival, let hope arise. Death is overcome. You've already won. God of revival. You rose in victory, and now you're seated forever on the throne. So why should my heart fear what you defeated? I will trust in you alone. 'Cause there's no prison wall you can't break through, no mountain you can't move. All things are possible. There's no broken body you can't raise, no soul that you can't save. All things are possible. The darkest night, you can light it up. You can light it up. Oh God of revival, let hope arise. Death is overcome. You've already won. Oh God of revival, God of revival. We're gonna turn this into a prayer tonight over our nation, over our cities. Come awaken your people. Come awaken your city. Oh God of revival, pour it out, pour it out. Every stronghold will crumble. Hear the chains hit the ground. Oh God of revival, pour it out, pour it out. Come awaken your people. Come awaken your city. Oh God of revival, pour it out, pour it out. Every stronghold will crumble. I hear the chains hit the ground. Oh God of revival, pour it out, pour it out.
stronghold. Every stronghold will crumble. Hear the chains hit the ground. Oh God of revival, pour it out. Pour out your spirit, God. Yeah, sing out your own song. Start to raise a voice. Fan the flame afresh in me, God. Revive me tonight, Come awaken the people. Come awaken the saints. Oh God of revival, pour it out, pour it out. Every stronghold will crumble. I hear the chains hit the ground. Oh God of revival, pour it out, pour it out. Salam, welcome home. Selamat beribadah kembali kepada keluarga besar SABKL Bahasa Malaysia secara hybrid setiap minggu. SABKL-BM terletak di Sentu tingkat 4 Bangunan Yin SIB Kuala Lumpur. Gereja ini adalah sebuah gereja besar untuk Anda hidup harmoni dalam komuniti keluarga yang saling membangun dalam kasih Tuhan dan saling menghormati sesama. Semua jemaat tinggal bertumbuh dalam connect group ataupun sel yang aktif setiap minggu dalam community, university, college, dewasa muda, dan keluarga. My SABKL-BM Spiritual Journey merupakan pemuridan yang akan membawa setiap Anda supaya berakal, bertumbuh, berbuah, dan berganda secara rohani di dalam Kristus. Chosen Generation adalah kegerakan pelayanan pelajar di University College di mana generasi ini saling membangun dan menguatkan. The Bridge Young Adult Ministry adalah kegerakan pelayanan di workplace ataupun tempat kerja yang diketuai oleh dewasa muda, orang-orang profesional yang dipanggil oleh Tuhan menjadi pemimpin masa hadapan. SABKL-BM juga mengutamakan community keluarga. Oleh itu, kita membangun bersama Kingdom Family dan Kids Zone, yaitu wadah rohani untuk kanak-kanak dan pra-remaja. SABKL-BM membangun bersama Mesbah Doa, yaitu Mesbah Doa Gereja setiap hari Selasa 8.30 malam dan Mesbah Doa Generasi setiap Sabtu 7 pagi. Gereja ini sangat terbuka membangun kerajaan Allah bersama gereja-gereja setempat dan kegerakan jaringan rohani yang sedang berjalan. Oleh itu kita membangun pemimpin muda untuk generasi baru dan pemimpin-pemimpin rohani untuk semua suku bangsa. Welcome home to SABKL-BM. Tuhan memberkati. Shalom dan selamat pagi kepada anda semua yang berada secara fizikal maupun secara online pada hari ini bersama-sama dengan kami di SIBKL Bahasa Malaysia. Alright? Okay, saya percaya bahawa anda semua yang berada bersama dengan kami secara fizikal, saya mau menyapa anda semua. Alright, saya mau scan muka-muka anda semua yang datang pada hari ini. Saya percaya
Tuhan menyertai kita. Amin. Walau apapun kenderaan yang anda naiki, sama ada berkereta, bermotosikal, naik tren, lompat tren, dan saya percaya anda semua punya semangat pada hari ini. Amin. Walau apapun jenis penyakit, halangan yang kita hadapi pada hari ini, baik yang Delta, Omicron, saya percaya Tuhan kita lebih berkuasa. Amin. Walau apapun vaksin, jenis vaksin yang kita ambil pada hari ini, baik yang Pfizer kah, baik yang Sinovac kah, AstraZeneca kah, tapi vaksin yang terbaik adalah Yesus Kristus. Amin. Baiklah, kita juga mau menyapa jemaat-jemaat kita yang menyaksikan kita secara online pada hari ini. Hai semua, anda semua di mana? Okey, hai. Saya percaya anda berada di rumah pada hari ini, terus senyum, terus gembira kerana anda diberi hikmat untuk beribadah di rumah, di kediaman anda bersama dengan family anda pada hari ini. Saya percaya sedikit masa anda akan bersama dengan kami secara fizikal. Yang pertama kali menyertai kami di SIB KL BM, mengalu-ngalukan anda semua. Jangan lupa untuk like, share dan juga love, supaya lebih ramai lagi jiwa-jiwa yang di luar sana melalui platform media sosial anda untuk mengetahui tentang ibadah hybrid kami di SIB KL Bahasa Malaysia. Alright? Baiklah, kita kembali lagi. Jadi saya tahu anda semua sudah bersemangat. Jadi saya akan mulakan kita dengan doa. Okey, saya minta semua untuk bangkit berdiri. Okey. Saya percaya dalam seminggu ini, saya tahu setiap daripada kita punya cabaran. Saya mahu kita semua menyerahkan kehidupan kita kepada Tuhan. Saya percaya pada hari ini anda semua bukan datang, kita semua tidak mau datang, kita tidak mau balik begitu saja, tetapi kita mahu sesuatu daripada Tuhan pada hari ini. Kita mahu minta sesuatu daripada Tuhan pada hari ini, kerana kita percaya bahawa Tuhan Yesus, Roh Kudus ada di tengah-tengah kita pada hari ini. Dan itu adalah kelebihan kita sebagai anak, sebagai hamba yang telah dipilih oleh Tuhan. Mari sama-sama, saya akan pimpin kita semua di dalam doa. Mari sama-sama. Mari sama-sama. Haleluya Tuhan. Ho rabaradaka syakatara barabaradaka syakatara barabara. Ho rabaradaka syakatara barabaradaka syakatara bara. Hantara barabaradaka syakatana narabaradara. Ho ria rabaradaka syakatara bara. Ini kami Tuhan. Kami sujud, kami datang Tuhan pada hari ini Tuhan. Kami mengundang kuasa Roh Kudus-Mu hadir di tengah-tengah kami pada hari ini. Kami percaya Engkau hadir. Kami mengundang kuasa Roh Kudus-Mu hadir di tempat ini bersama-sama dengan kami pada hari ini Tuhan. Haleluya Tuhan. Ora baradaka syakatara bara. Hantara bara baradaka syakatara. Kami percaya Tuhan, Engkau hadir di tengah-tengah kami pada saat hari ini Tuhan. Engkau telah memanggil kami pada hari ini, setiap anak-anak-Mu Tuhan. Walau dimanapun kami berada, di mana kaki kami berdiri pada hari ini Tuhan, kami percaya Engkau menyertai kami pada saat hari ini Tuhan. Kami punya kerinduan, kerendahan hati. Kami mau datang kepada Engkau Tuhan, kerana kami percaya jika kami berada di luar daripada Engkau, kami tidak berdaya, kami tidak mampu Tuhan, kami tidak kuat. Tetapi Roh Kudus-Mu yang terus menggenggam hidup kami Tuhan, supaya kami terus kuat, terus hidup, berjalan teguh di dalam Engkau Tuhan. Kami mau deklarasikan firman-Mu pada saat hari ini Tuhan di dalam kehidupan kami. Biar firman-Mu terus tertanam, terus bertumbuh di dalam diri kami Tuhan. Biar benih-benih yang lahir dalam diri kami itu akan terus berbuah
berbau harum di hadapan Engkau Tuhan. Ini kerinduan kami sebagai anak-anak-Mu ya Bapa. Dan pada saat hari ini kami menyerahkan kehidupan kami secara total ke dalam tangan-Mu ya Bapa. Bagi yang belajar, yang sedang belajar pada hari ini Tuhan, pelajar-pelajar kami percaya Tuhan, Engkau akan melancarkan segala urusan kami Tuhan. Anak-anak kami, adik-adik kami yang sedang belajar Tuhan, kami percaya Tuhan, Engkau yang akan terus memberi ilmu pengetahuan, Engkau yang terus memberikan kebijaksanaan kepada mereka Tuhan dalam pelajaran mereka, biar mereka menjadi berkat untuk rakan-rakan mereka Tuhan. Begitu juga bagi kami yang young adult, generasi yang adult yang bekerja Tuhan. Kami tahu pada hari ini cabaran kehidupan kami Tuhan, dalam pekerjaan kami Tuhan. Kami percaya Engkau yang akan memakai setiap generasi yang adult yang bekerja Tuhan, agar kami menjadi kepala, agar kami menjadi berkat bagi setiap rakan-rakan sekerja kami Tuhan, bagi bos-bos kami, majikan-majikan kami Tuhan, company kami Tuhan. Engkau yang akan terus menjadikan tangan kami yang bekerja Tuhan, pengetahuan yang datang daripada Engkau Tuhan, itu yang akan memberkati kami Tuhan. Biar setiap perkataan yang keluar daripada mulut kami Tuhan, biar setiap apa yang kami bekerja, yang kami kerjakan Tuhan, itu datang terus daripada Engkau ya Bapa. Engkau adalah Tuhan, Engkau adalah Jehovah. Bagi kami yang mengalami sakit penyakit pada hari ini Tuhan, kami mau menyerahkan semuanya ke dalam tangan-Mu Tuhan. Bagi jemaat-jemaat kami Tuhan, jemaat-jemaat yang sedang sakit pada hari ini, sila pegang, sila deklarasikan firman ini. Hamba percaya pada saat hari ini Tuhan, bagi jemaat-jemaat kami yang mengalami sakit penyakit, semuanya akan disembuhkan hanya di dalam nama Tuhan Yesus. Semuanya akan dipulihkan. Sakit penyakit tidak mampu Tuhan meruntuhkan iman kami, kepercayaan kami kepada Engkau Tuhan. Kerana kami percaya Engkau yang berkuasa, Engkau yang bertakhta, Engkau adalah Raja segala raja kehidupan dalam kehidupan kami Tuhan. Dan kami mau angkat doa kerinduan kami pada saat hari ini hanya di dalam nama Tuhan Yesus. Begitu juga bagi kami yang berkeluarga pada hari ini Tuhan, keluarga yang mengalami masalah-masalah pada saat hari ini, semuanya akan dipersatukan dalam kasih Yesus Kristus. Kami percaya Tuhan, dengan iman kami Tuhan, tiada yang mustahil bagi Engkau Tuhan. Mungkin berat bagi kami, tetapi tidak yang mustahil bagi Engkau ya Bapa. Berkati setiap anak-anak-Mu pada saat hari ini Tuhan. Kami punya kerinduan, kami punya satu Tuhan, satu semangat di dalam Engkau Tuhan. Kami mau terus dipersatukan di dalam Engkau Tuhan. Kami angkat segala doa kerinduan kami Tuhan, karena kami percaya Engkau Yesus Kristus, Tuhan yang kami sembah hari ini, esok, dan selama-lamanya. Engkau terus bertakhta di tempat ini Tuhan, di dalam kehidupan kami Tuhan, di mana jua kami berada Tuhan. Dan kami angkat doa kerinduan kami hanya di dalam nama Tuhan Yesus. Semua anak-anak Tuhan yang bersemangat, semua anak-anak Tuhan yang membara-bara untuk menyembah Tuhan, semuanya katakan amin. Baik, saya tahu Anda sudah bersemangat, semuanya katakan haleluya 3 kali. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, kita percaya bahwa Tuhan kita hebat. Amin. Amin. Haleluya, saya pasti Anda tidak sabar-sabar lagi untuk memuji, menyembah Tuhan kita. Haleluya, music. Haleluya. Ya. Benar Tuhan, kami rindu akan firman-Mu Tuhan Yesus. Hari ini Tuhan Yesus, kami mau bersemangat. Haleluya.
Yesus. Terima kasih Tuhan. Engkau sangat baik Bapa di surga. Haleluya. Mari siapkan hati kita untuk menyembah Tuhan kita. Haleluya. Kita dapat datang bersama-sama, kita dapat bernafas bersama-sama pada hari ini. Haleluya, karena kekuatan daripada Tuhan. Haleluya, Lord Jesus. Kami percaya Tuhan Yesus. Kuasa-Mu Tuhan Yesus. Bersama-sama kami Tuhan Yesus. Pada hari ini Tuhan Yesus sampai selamanya Tuhan Yesus. Haleluya Tuhan, kami mau datang di hadirat-Mu Tuhan Yesus pada hari ini Bapa di surga. Oh haleluya Yesus. Oh haleluya Lord Jesus. Haleluya. Katakan dengan sayap-Mu. Yesus
perlindungan Engkau Tuhan Yesus, kami diangkat tinggi Tuhan Yesus. Dan hari ini Tuhan Yesus, kami mau Tuhan Yesus merasakan Tuhan Yesus kebebasan Tuhan Yesus, kelepasan Bapa di surga. Oh haleluya Lord Jesus. Karena kami tahu Tuhan Yesus, pertolongan kami Tuhan Yesus di dalam nama Engkau Bapa di surga. Oh haleluya, mari kita angkat pujian ini lagi sekali lagi dengan sayapmu. Haleluya Lord. Dengan sayapmu, Yes Lord. ku akan terbang tinggi di tengah badai hidup. Ku tak menyerah, Kau kekuatan dan perlindungan bagiku. Pertolongan kami Tuhan Yesus. Pertolonganku di tempat maha tinggi. Ku mengangkat tanganku, aku berserah. Kau kugantikan, Kau yang ku sembah, Yesusku, Rajaku. Haleluya Lord Jesus. Terima kasih Tuhan. Kami percaya Tuhan. Oh kami percaya Tuhan Yesus, kasih-Mu luar biasa Bapa di surga. Dan kami percaya Bapa di surga, mujizat-Mu Tuhan Yesus akan datang Tuhan Yesus di tepat pada waktunya Tuhan Yesus. Dan kami berani Tuhan Yesus, bentar lagi Bapa di surga. Oh haleluya, haleluya Lord. Kami percaya Tuhan Yesus, kami percaya Tuhan pertolongan kami akan datang Tuhan Yesus. Oh haleluya. Oh haleluya. Ku percaya janji-Mu ajaib, terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatan-Mu. Hanya Kau segalanya bagiku. Ku percaya janji-Mu ajaib, terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatan-Mu. Hanya Kau percaya. Sekali lagi ku percaya. Janji-Mu ajaib, terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatan-Mu. Hanya Kau segalanya bagiku. Ku percaya janji-Mu ajaib,
kami yang percaya. Yesus, dalam nama Yesus, kami katakan, inilah kami ya Bapa. Saat ini kami datang hanya sebagai anak-Mu, kerana kami percaya dalam janji-Mu bahwa Engkau adalah terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih Roh Kudus. Dan semua anak-anak Allah mengatakan dalam hadirat Tuhan ya. Dan untuk mereka yang di rumah ya, terima kasih mengikuti kita juga dalam ibadah hybrid ini. Sebelum kita dengar firman Tuhan ya, mari kita berdoa. Oh Roh Kudus, Roh Kudus, Roh Kudus, ambil alihlah semua panca indera kami ini, matalah, telingalah, hati kami, terutama roh kami ini, dalam ketaatan Yesus, supaya menangkap apa yang Abah Bapa nak bicarakan hari ini, dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Amin. Haleluya. Sudah ada. Cepatnya. Okey. Sempena kita tema kita ya untuk SIB KLBM ialah bergerak ke depan, moving forward. Semua orang kata moving forward. Okey. Dan sesuai dengan firman tajuk itu, tajuk mesej saya ialah bergerak ke depan ke dalam air. Moving forward into the water. Siapa yang tak tahu berenang di sini, takut air? Jangan angkat tangan. It's okay ya. Dan saya melandaskanlah firman ini ke dalam Amsal ya. Amsal 23:26 ya. Itu dia Amsal 23:26 mengatakan, hai anakku, berikanlah hatimu kepadaku, ini Tuhan ya, dan biarlah matamu menjukai jalan-jalanku. Ada dua di sini ya, hati. Tunjuk mana hati? Hati ya, dan mata. Tak boleh pisahkan ya. Boleh bagi hati dan mata tak pergi mana. Tak hanya boleh melihat, tapi hati tak pergi ke mana. Jadi ini mesti dua ya. Dan kalau kita mengkaji ya perkataan ini ya, apa itu matamu menjukai jalan-jalanku? Artinya menyukai adalah dalam versi lain senang, berkenan menerima, memperhatikan, memandang baik-baik. Katakan baik-baik. Jadi hari ini untuk mengilustrasikan ya firman ini, hati, mata, kita lihat kepada Yosua 3. Yosua 3 1 hingga 17 ya. Sebenarnya ini sudah berlaku ya 40 tahun selepas keluar Mesir lah. Sekarang bangsa Israel berada betul-betul di sempadan. Sudah nak masuk ya. Masuk mana? Tanah perjanjian. Tanah yang Tuhan telah katakan adalah tanah yang tanah yang mengalir apa? Susu dan madu. Tetapi ya, dalam hidup mesti ada tetapi. Tetapi di depan mata mereka itu ada halangan yang besar-besar. Namanya Sungai Yordan. Halangan ini ya tidak boleh dikalahkan oleh apa-apa tentera manusia. Tak boleh ambil senapang, tak boleh kan. Masa itu juga ialah musim menuai. Pada masa itu Sungai Yordan sebab artinya penuh lah. Airnya begitu penuh sampai meluap-luap ya.
sepanjang tepinya. Dan bayangkanlah dengan saya ya, dianggarkan ada lebih kurang lah ya, 2 juta ya, bukan 2, bukan 200, bukan 2.000, 2 juta, 2 million. 2 juta orang ini ya, lelaki lah, perempuan lah, kanak-kanak lah, binatang-binatang ini ya, berdepan dengan sungai yang begitu ganas ya. 3 hari ya, untuk 3 hari mereka lihat saja sungai itu ya, mengalir di depan mata ya, itu yang mata lihat. Nah, Alkitab tidak perihalkan, tetapi telah dianggarkan ya, pada masa itu luas lebar sungai Yordan pada masa itu lebih kurang ya 100 kaki. Dalamnya lebih daripada 10 kaki ya. Berapa tinggi engkau? Ini 10 kaki ya. Jadi kalau engkau di antara 2 juta orang ini, pasti engkau akan bertanya-tanya. You lihatlah 3 hari sungai begitu ya. Macam mana kita nak menyeberang ini? Bagaimana? Itu kambing lah, domba lah, barang-barang milik saya lah, macam mana tu? Ya, kita mungkin cepat kata kerana kita tahu Alkitab ya. Kan Allah telah memisahkan, membuka laut Tebrau. Apa ni, sungai kecil saja kan? No problem bah. Tapi tolong ingat ya, yang pemisahan laut Tebrau, the Red Sea, the parting ya, itu berlaku bila? Itu untuk generasi Musa. Semua sudah mati ya di padang gurun. Kecuali 2 orang, Yosua dan Caleb, yang di antara 2 juta ini. Jadi saya terfikirlah, ini generasi baru yang hanya dengar, oh Tuhan ada memisahkan laut Tebrau lah, bagaimana, wah itu air berdiri tegak kan. Tapi mereka hanya dengar saja tentang mujizat, tentang tanda-tanda ajaib yang generasi nenek moyang mereka mengalami. Dan hari inilah, siapa di antara kita di sini ya, adalah generasi Yosua. Kita dengar sajalah. Wah, keajaibannya. Saya juga ya, dan terutama yang dari anak negeri ya, Sabah Sarawak ya, engkau dengar ya, kebangkitan Bario, kebangkitan Bakalalan. Tapi yang kau dengar sahaja kan? Itu generasi saya. Mungkin itu generasi engkau ya. Dan mungkin engkau kata-kata, itu musim dahulu lah. Itu untuk mereka. Ada tak pikir begitu? Mungkinkah hari inilah engkau berada dalam ini ya, keadaan generasi Yosua ini ya. Engkau berdepannya dengan keadaan yang mengamuk macam sungai itulah, macam sungai Yordan ya. Apa nama sungai engkau hari ini? Mungkin sungai engkau bernama ketakutan ya. Engkau takut apa? Banyak takut COVID lah, takut gagal lah peperiksaan lah, takut tak ada kerja lah, takut apa lagi? Entahlah saya, takut kehilangan lah, kehilangan orang yang dikasihi, kehilangan benda yang ternilai dalam hidup engkau lah. Takut kan? Mungkin sungai engkau ya bernama apa lagi? Kelemahan. Engkau ada kelemahan dosa peribadi. Ya. Mungkin engkau ada satu tabiat yang tak boleh beritahu orang, yang buruk. Mungkin engkau ada kelemahan marah, cepat marah. Ya, itu sungai engkau ke? Mungkin juga apa sajalah sikap peribadi, keadaan lahiriah ya, yang nampak begitu besar ya, mustahil untuk mengatasi. Itulah sungai Yordan kita. Logik ya, otak kita mengatakan apa? Wah, ini sungai besar lah, ini sungai ganas ini. Ini dipanggil dalam bahasa Inggris the river of impossibility. Mustahil untuk menyeberangi ya. Kau tak boleh melintas, nampaknya lah. Kau tak boleh melintas yang masuk kerana ada sungai Yordan. Hari ini dengar baik-baik. Saat ini saudara-saudari, kami yang percaya, saya nak bermula dari belakang. Ayat terakhir dalam Yosua 3 ayat 17 mengatakan, seluruh berapa orang? Seluruh bangsa Israel menyeberang di tanah yang kering.
sampai seluruh bangsa itu selesai menyeberangi sungai Yordan. Mereka tidak pakai sampan, mereka tak ada alat penampung, mungkin mereka tak tahu berenang. Tak apa, kerana air sungai yang berundur bukan mereka. Tangan Allah Israel ada. Ya. Tangan Allah Israel menghentikan aliran sungai di depan mata semua orang. Ya. Bukan saja untuk bangsa Israel, tapi untuk bangsa Kanaan yang tidak percaya. Inilah, sekali lagi saya ulangi. Dengar baik-baik ya, ini kebenaran firman Allah Israel, Allah kita Yesus Kristus adalah sama. Tetap sama baik kemarin, hari ini dan untuk selama-lamanya. Apapun sungai yang menghalang kita maju ke depan, katakan bersama-sama dengan saya boleh selesai menyeberangi dalam nama Yesus. Ya, tetapi ini dia tetapi lagi ya. Setiap pergerakan mesti bermula dengan langkah pertama. Kita boleh doa, kita boleh apa lagi? Kita boleh cakap revival lah, kita boleh sorak, oh kebangkitan. Tetapi itu semua apa Inggeris cakap, talk is cheap. Cakap itu murah saja. Samalah kita selalu diingati, jangan saja menjadi apa itu pendengar firman, tapi menjadi apa? Pelakulah. Mesti lakukan. Jadi kalau kita cakap nak bergerak, biar kita mula dengan mengambil langkah pertama. Kita belajar hari inilah ya daripada Yosua. Saya ringkaskan pergerakan bangsa Israel menyeberangi ya. Mereka masuk ke dalam air dan menyeberangi dalam 3 langkah. Next ya. 3 langkah ya. Langkah pertama, bangun awal. Langkah kedua, kuduskan diri. Langkah ketiga, fokus ikut Tuhan. Semua ini ya ialah apa Inggeris kata? Verb atau verb. Kata kerja. Mesti kerja ya, mesti buat. Bukan saja doa ya, buat. Jadi yang pertama, bangun awal. Apa itu bangun awal? Dalam Yosua 3:1 ayat pertama. Yosua bangun pagi-pagi. Bahasa asal ya, pagi-pagi berarti fajar menyingsing. It's the break of day. Artinya apa? Bangun awal lah. Nah, sebelum ini ya, yang pengintai telah kembali dari rumah Rahab ya, dan membawa apa itu pengesahan kepada Yosua. Mereka kata apa? Tuhan telah menyerahkan seluruh negeri ini ke dalam tangan kita, bahkan seluruh penduduk negeri itu gemetar menghadapi kita. Itu di Yosua 2 ya. Keesokan harinya, lepas mendengar itu, Yosua sudah bangun awal-awal bertindak. Dan Paulus ya menegur jemaat Efesius. Mungkin mereka suka tidur ke. Efesius 5:14. Bangunlah hai kamu yang tidur. Bangkitlah dari antara orang mati. Kristus akan bercahaya atas kamu. Kerana itu perhatikan dengan saksama bagaimana kamu hidup. Janganlah seperti orang bebal, tetapi seperti orang arif. Pergunakanlah waktu yang ada, kerana hari-hari ini adalah, dia tidak cakap senang ya. Dia kata hari-hari ini adalah jahat. Siapa suka tidur lama-lama di sini? Jangan angkat tangan. Kalau dalam fahaman rohani, apa artinya? Artinya simple saja. Jangan kita sia-siakan masa yang Tuhan telah berikan kepada kita di bumi ini. Jangan kita macam anak saya selalu cakap ya, blur-blur lah kau. Tahu tu blur-blur. Tak tahu apa yang tengah terjadi. Hanya fokus kepada ini saja. Saya dan saya. Apa yang tengah berlaku di dunia? Tak tahulah, bukan pasal saya lah. Kita kena ambil tahu. Kerana ini dunia Allah. Tuhan ambil tahu. Kita macam mana? Ya. Firman Yesus lagi ya. Yesus sendiri berkata dalam Yohanes. Ya. Yohanes 9:4. Mana dia? Ada tak? Yohanes 9:4. Kita harus mengerjakan pekerjaan Dia yang mengutus aku selama
Masih siang hari ya. Kerana apa? Akan datang malam, kita tak boleh kerja lagi. Nah, kita semua diberi berapa jam sehari? Ada orang diberi 25 jam tak? Itu boleh angkat tangan, saya pun nak tahu. Tak ada kan? Semua kita ada 24 jam, 8 jam kita tidur. 8 jam kita kerja ke, belajar ke, tinggal berapa? 8 jam lagi. 8 jam itu berapa daripada bagi jam 8 jam itu kita bagi untuk Tuhan? Jangan jawab saya ya. 2 kali ya, bangsa Israel kena bangun. Mana dia 2 kali? Kali pertama. Ada tak? Next. Kali pertama, mereka bangun buat apa? Dari Sitim ke tepi sungai Yordan. Ini Joshua ya. Dia tangkap saja, dia tidak berlengah-lengah tau. Dia tidak panggil, mari kita ada committee meeting dulu ya. Kan? Tengok apa yang dia buat. Dia tidak minta Tuhan ya, boleh bagi masa, lanjutan masa saya nak buat report dulu lah macam mana nak menyeberangi sungai Yordan. Tak ada. Dia tidak cek ya berapa orang boleh berenang di sini. Dia tidak kira berapa alat penampung ada di store. Dia tidak berdoa ya, Tuhan tolonglah ya, bagi jalan yang lebih senanglah. Ada tak melalui darat? Tanpa tangguh-tangguh, tanpa berbahasan dengan Tuhan, dia buat apa? Yosua 3:1 berkata, Yosua bangun awal-awal mengumpulkan bangsa Israel. Bersama-sama mereka jalan. Jalan berapa batu tahu? Sitim ke sungai Yordan, lebih kurang 7 hingga 8 batu berjalan. Tak pakai kereta, motosikal, aeroplane, tak ada. Berjalan. Apa mereka buat di situ? Mendirikan kemah. Ya. Hai anak Tuhan, tolonglah bangunlah awal. Ya. Bangunlah awal, buat apa yang patut kita buat. Kerja ke, belajar ke, melayani ke. Dengan tidak berlengah-lengah, dengan bersungguh-sungguh, dengan segala hati kita. Untuk siapa? Bukan untuk orang lain, untuk Tuhan. Ya. Kali kedua, bangsa Israel kena bangun. Itu mana dia? Kali kedua. Mereka kena bangun dari tepi sungai di mana mereka berkemah, masuk ke dalam air. Tak boleh tak masuk air. Takut basah kah? Sorry, kena masuk juga. Kerana Yosua 3:14 mengatakannya, ketika bangsa itu berangkat, kena angkat diri ya, dari tempat perkemahan untuk menyeberangi. Malam sebelum menyeberanglah, Yosua telah menggalakkan mereka dalam Yosua 3:5 ya. Sebab besok, katakan dengan saya, besok Tuhan akan melakukan perbuatan yang ajaib di antara kamu. Nah, perkataan asal kemah itu sebenarnya merujuk kepada, tahu tak apa itu nomad, suku yang menggembara ya. Mereka tak ada tempat tetap ya untuk tinggal. Mereka kemana saja mereka pergi ya, mereka dirikan kemah. Nak pergi lain tempat, kena turunkan kemah, jalan. Itu saja ya. Paulus mengingatkan kita orang percaya dalam 2 Korintus 5:1. Hidup kita ni adalah sementara sahaja di dunia ini. Kita ada sesuatu yang lebih cantik daripada apa-apa kemah, apa-apa istana kita boleh dirikan ya di sini. Inilah lambangnya. Kemah itu adalah lambang kehidupan kita yang fana. Kerana apa Paulus berkata? Kemah tempat kediaman kita di bumi ini apabila dibongkar, Allah telah menyediakan satu tempat kediaman di mana? Di syurga bagi kita. Satu tempat kediaman yang kekal, tidak dibuat oleh tangan manusia. Siapa sudah mendapat itu? Katakan amin ya. Haleluya. Maka pada hari ketiga lah, bangsa Israel apa mereka buat? Turunkan kemah. Siap untuk masuk air ya, sungai Yordan. Walaupun kalau ingat ya, belum terjadi apa-apa mujizat. Dalam bahasa kita lah, bahasa Inggeris hari ini ya, kita akan kata apa? Jom, let's go do it. Jom, let's go.
Jangan kita tak naklah, malaslah, keberatan nak turunkan kemah kita ya. Kerana sudah selesa. Kerana kalau kita tidak menurunkan kemah kita tetap tinggal di sana, artinya kita akan tersangkut. Katakan kepada diri sendiri, tersangkut di tempat yang sama, yang lama. The same old place, you will get stuck. Siapa yang nak tersangkut? Saya tak nak ni. Kerana kita kena sedar ya, musim hidup kita macam musim tau. Musim ada berganti musim ya. Jadi pandai-pandailah kita ya mengenal suara Tuhan, memanggil kita, alo, angkat kemah engkau keluar. Keluar dari satu musim, bangun dari satu tempat, pindah macam pindah rumah ya, pindah ke dalam musim dan tempat baru. Siapa mengerti katakan amin. 2 hari bangsa Israel ini duduk tengok itu sungai saja, tiada perubahan, masih air itu meluap-luap. Seperti juga saya diingatkan ya, 2 hari murid-murid Yesus bingung. Kerana apa? Mayat Tuhan mereka berada di mana? Berada di dalam kubur, terlantar di sana, tertutup. Saya gelarkan ini masa sebagai kegelapannya 2 hari. Kita semua akan melalui detik-detik kegelapan 2 hari ini, di mana nampaknya semua gelap, semua tak ada harapan, semua tak ada jalan keluar. Kerana sungai Yordan terlalu besar. Tetapi, katakan dengan saya, tetapi ya, Yosua dan bangsa Israel begitu yakin mereka bergerak, walaupun nampaknya tiada apa-apa sedang terjadi ya, sepanjang 2 hari itu. Kenapa? Kerana Tuhan telah berjanji. Itu sudah cukup untuk bangsa Israel. Itu pun patut cukup untuk kita ya hari ini. Apabila Tuhan sudah berjanji, apa kita buat? Kita yang percaya, percayalah. Percaya. Taat, bertindak atas kepercayaan itu. Dan tengok, ingat hari ketiga apa terjadi. Tuhan sendiri akan membuka jalan. Ingat lagi hari ketiga apa terjadi. Bukan manusia yang memindahkan batu yang menghalang kubur itu. Ingat hari ketiga. Jadi, apa yang kita kena buat? Kita bangunlah dari tidur. Kita angkat kakilah. Ya. Pergi ke mana saja Tuhan mengarahkan, buat apa saja yang Tuhan memanggil kita buat. Walau perlu masuk air, walau perlu menyeberang laut kah, walau perlu memanjat gunung kah, buatlah. Boleh kita bersama-sama katakan, jom let's do it. Tetapi ya, kita perlu tahu, sebelum buat ya ada cost. Nah, ini dia. Langkah kedua, ini cost dia. Ya. Nah, boleh tolong? Langkah kedua ialah kuduskan diri. Tertulis dalam Yosua 3:5. Berkatalah Yosua kepada bangsa itu, kuduskanlah dirimu. Kerana Yosua tahu menyeberangi sungai itu bukan hal fizikal semata-mata. Ini hal rohani, berkenaan dengan hati kita ya. Ini bukan latihan tentera. Perkataan kudus ya, berarti apa? Diasingkan untuk tujuan khusus. Apa yang dikuduskan kepada Tuhan diasingkan daripada segala yang menajiskan. Untuk apa? Seperti terkata 2 Timotius 2:21. Jika seorang menyucikan dirinya dari hal-hal yang jahat, ia akan menjadi berabot rumah. Berabot rumah yang untuk maksud apa? Yang mulia, ia dikuduskan, dipandang layak untuk dipakai tuannya dan disediakan untuk setiap pekerjaan yang mulia. Itulah tujuan pengudusan. Yosua memanggil bangsa Israel menguduskan diri untuk apa? Bersiap masuk ke dalam air.
Kadang-kadang kita fikir pengundusan itu adalah hanya apabila Tuhan memanggil saya buat perkara-perkara tertentulah, perkara-perkara besar ya. Memang ada masanya kita dipanggil untuk mengasihkan diri secara khusus untuk masa berlanjutan. Kita doalah, kita puasalah, entah apa lagi lah ya. Itu persiapan khas. Tetapi sebenarnya Allah menuntut, kerana Dia Allah yang Maha Kudus, Dia menuntut setiap orang, setiap pribadi dan tubuh Kristus suci dalam hidup kita setiap hari. Bukan untuk masa-masa tertentu saja. Dan kita mengucap syukur. Saya mengucap syukur. Kalau kita ya tengok perjanjian lama, wah nak kuduskan diri ya, kena buat ini, kena buat itu. Banyak ritual penyucian ya, yang terpakai untuk bangsa Israel di perjanjian lama untuk menguduskan diri. Tapi untuk kita hanya 2 asas pengudusan. Nombor 1, untuk orang percaya, begitu senang. Badan Yesus yang diremuk, darah Yesus yang mengalir dari kayu salib 2000 tahun lalu sudah cukup. Maka setiap hari saya mengambil masa kembali, katakan kembali ke kayu salib, untuk mengingati Yesus. Kerana Ibrani berkata, Ia telah membuka jalan yang baru dan yang hidup melalui dirinya sendiri. Kerana itu, mari kita menghadap Allah dengan hati yang tulus, ikhlas dan keyakinan iman yang teguh. Kerana hati kita telah dibersihkan dari hati nurani yang jahat, tubuh kita telah dibasuh dengan air yang murni. Yesus telah melakukannya. Asas yang kedua, bagaimana nak kuduskan diri? Kembalilah. Kembali kepada apa? Firman. Kembalilah kepada firman kerana doa Yesus untuk murid-muridnya. Kuduskanlah mereka dalam kebenaran. Firman-Mu adalah kebenaran. Firman Allah telah diperturunkan kepada kita yang percaya. Tengok. Kan? Ini ya. 66 buku surat cinta daripada Aba Bapa. Ya, kita tiada dalih nak katakan tak tahu macam mana nak kuduskan diri ya. Kerana Ulangan berkata apa? Firman ini sangat dekat kepadamu, yaitu di dalam mulut dan di dalam hati. Untuk apa? Dilakukan. Dan seterusnya saya bagi kunci. Ini dia kunci untuk menyeberang Sungai Yordan. Yosua memberi 2 perintah yang berlainannya kepada para imam dan kepada bangsa Israel untuk mengenai apa itu tabut perjanjiannya yang melambangkan hadirat Allah Israel ya bersama mereka. Kepada orang Israel, Yosua berkata dalam Yosua 3:3-4, segera sesudah kamu melihat tabut perjanjian, maka kamu harus juga berangkat dan mengikutinya. Yosua tidak perintahkan bangsa Israel, tengok saya. Dia tak kata tengok itu para imam. Dia kata apa? Lihat kepada tabut perjanjian. Dan ini melibatkan 2 tindakan ya. Bukan saja lihat, dia kata apa dia? Segera kamu lihat, ikut. Jadi kita fokus, tengok, lihat dan kita ikut. Ikut siapa? Bukan itu Yosua, bukan ikut pemimpin ya, bukan ikut gereja, bukan ikut pastor, bukan ikut siapa-siapa. Kita ikut Tuhan. Ya. Perkataan tabut ini disebut 14 kali dalam 17 ayat saja ya di bab 3. Penggunaan tabut di Yosua 3 adalah yang terbanyak sekali dalam Alkitab. Kenapa Yosua mengarahkan bangsanya tengok kepada tabut itu? Kerana dia kata Yosua 3:10 hingga 11, dari hal ini kamu akan ketahui bahawa Allah yang hidup ada di tengah-tengah kamu, dan sesungguhnya akan dihalau semua orang ini daripada depan engkau. Ya. Dan engkau akan apa? Ini adalah sesungguhnya tabut perjanjian Tuhan semesta bumi berjalan menyeberangi di depan masuk ke Sungai Yordan. Tangkaplah 2 kenyataan sahaja ya. 2 kenyataan sahaja. Apa dia?
Ini Allah yang hidup ya, yang akan menewaskan semua, katakan semua musuh mereka. Nah, nombor 2, ini Allah semesta alam, bukan apa-apa tentera manusia ya yang memimpin mereka masuk air menyeberang. Tahu tak, bagi masyarakat kuno lah, di zaman Kanaan ya, orang-orang Kanaan ini mereka menganggap Sungai Yordan melambangkan kuasa dan perlindungan Baal. Itu dewa mereka ya. Bayangkan reaksi ya penduduk kota Jericho, kerana Jericho yang terdekat ya di mana mereka menyeberangi. Kononnya lah, mereka kata Sungai Yordan ini tak boleh kan, mesti melindungi mereka tanah Kanaan. Tapi sekarang di depan mata mereka mendengar pula ya, oi, kita punya sungai ini sudah pun dilintasi, sudah pun dicerobohi. Terbukti dalam cara yang hebat sekali. Allah Israel ialah Allah yang benar, Allah yang hidup. Tuhan segala Tuhan yang maha perkasa. Dan inilah Allah kita. Katakan haleluya. Ya. Tangkap ya dengan saya. Pergerakan. Macam mana mereka menyeberang? Yosua 3:3 ya. Perkataan yang dipakai oleh Yosua adalah segera. Versi lain berkata apa? Apabila sebaik sahaja, bila mana begitu. Actually ya, ramai yang boleh lihat Tuhan bergerak ya di musim ini. Tapi mereka tidak mau bergerak. Mereka nak tunggu. Tunggu apa? Tunggu siapa? Saya tak tahulah. Kan? Apakah tugas kita? Kalau kita mengerti, kita melihat Tuhan bergerak, apa kita buat? Kita duduk ke, goyang kaki ke? Kita terus bergerak. Kerana kita dipanggil pengikut. Jadi ikutlah Tuhan gerak, kita gerak kan? Kita mungkin ya tak mau bergerak kerana kena tinggalkan yang lama, yang nampaknya lebih bagus kan? Tapi sama ada baik atau buruk, kalau kita tidak bergerak, kita akan ditinggalkan. Bahasa Inggris berkata ya, leave the good. Sekarang engkau ada ya, baik ya, tak apa, pindah untuk better, yang lebih baik. Kalau engkau sudah ada, wah sedapnya hidup saya ya, leave the better, tinggalkan, bergerak kepada apa? The best. Katakan the best. Saya tak mau good, saya tak mau better, I want the best. Engkau macam mana hari ini? I want the best. Ingat ya, tak usahlah kita pandang kiri kanan. Mau ada ikut dah. Cherry ada ikut dah. Pastor tak ikut no. Halo, buanglah itu semua ya. Ingat Abraham tak? Dia tidak diberi apa-apa peta ke tanah perjanjian. Dia tak boleh pakai Waze ke, Google ke. Dia tak ada apa-apa. Hanya panggilan dan janji. It's okay. Kita tak tahu ke mana kita pergi, bagaimana kita pergi, bila mana. Yang penting kita tahu kita sedang mengikut Tuhan. Katakan amin. Kita pasti diberkati. Ya. Tetapi ya, yang ini yang kedua. Mana dia? Yosua 3:4 mengatakan, mereka harus ada jarak jauh. Jarak itu berapa ya? Mereka mesti ikut tapi kena ada jarak. 2,000 hasta. Lebih kurang ya. 1,000 ela atau kalau dalam kita satu batu lah. Saya fikir-fikir, satu batu jauh kan. Kenapa mesti menjauhkan diri daripada Tuhan? Kan lebih dekat, lebih bagus lah. Dari segi praktikal lah. Ini membolehkan ya seberapa ramai. Ingatnya ada berapa orang? 2,000 orang ya dapat lihat dari jarak jauh. Kerana mereka kena angkat ya, para imam kena angkat tinggi atas bahu mereka. Dan bagaimana dengan orang yang pendek? Ya, bagaimana dengan orang yang di belakang-belakang tak boleh nampak? Itu tak apa kan? Halo, ikut sajalah. Sudah terima janji, ikut. Ya. Dan hal yang nombor 2 ya, dari segi rohani lah. Pemisahan daripada Tabut dan orang-orang Israel adalah untuk menegaskan ya kekudusan Allah. Never ever take God for granted.
Ya, ada kawan kita ya, dia bapak kita, but dia adalah Allah Maha Kudus. Jangan kita mengambil mudah ya. Dia terasing daripada kita. Kita mengucap syukur bila-bila kita boleh masukkan ke dalam hadirat Allah Bapa oleh darah Yesus ya. Tetapi Allah itu tetap Allah. Kita ni tetap manusia ya. Selama 40 tahun bangsa Israel telah dilatih ya. Mereka sudah biasa ikut apa? Tiang awan, tiang api kan di padang gurun. Sekarang Tuhan menunjukkan cara baru. Kerana apa yang Yosua kata? Ini jalan yang belum pernah engkau tempuhi. Adakah sesiapa yang di antara kita ini sudah biasa-biasa, sudah selesa dengan cara hidup yang lama? Banyak kali dah, berulang kali kita sudah diberitahu, kita sudah tahu pun. Tak payah orang cakap ini musim baru, ini musim baru. Jadi kita expect yang lama tak sama dengan yang baru. Kenapa dipanggil yang baru? Kerana tak samalah dengan yang lama. Tapi kenapa pula ya saya tengok kita ni ya. Kita cenderung ya balik kepada yang lama-lama tau. Walaupun dengan tingkat sengaja ya. Ini macam saya pergi shopping, saya beli baju baru lah. Ya. Tapi saya biarkan baju baru itu tergantung dalam almari saya. Dan saya ambil pula yang baju lama saya. Saya tahu itu baju baru ada. Tapi entah kenapa, terlupa ke? Ya. Saya tidak tahulah, mungkin saat ini ramai kita bingung saja yang melihat apa yang tengah berlaku di dunia kita kan. Setiap negara sudah apa tu? Digoncang oleh sebiji virus yang tidak kelihatan. Sudah jadi Delta lah, Omicron lah, entah apa kron lagi. Macam transformer. Cara kita bekerja, cara kita beribadah, cara kita berhubung. Semua sudah berubah. Dan kita sebenarnya tiada jaminan ya. Apa yang akan berlaku hari esok kita pun tak tahu. Ya. SOP ya, boleh tukar one you know, hari demi hari tau. Macam orang kata saya dengar. Ini macam roti canai tahu tak? Flip. Nah, itu. Tetapi dengarlah, oh anak Tuhan, dengar. Apa Mazmur 32 berkata ya. Ini daripada Tuhan ya, Mazmur. Nah, tolong tekan. Mazmur 32:8 mengatakan, aku, siapa dia? Tuhan hendak mengajar dan menunjukkan kepadamu apa? Jalan yang harus kau tempuh. Aku, Tuhan hendak memberi nasihat. Mataku tertuju kepadamu. Katakan kepada diri sendiri, mata Tuhan tertuju kepada saya. Oh, haleluya. Tuhan tidak akan memanggil kita pergi ke mana dia tidak memimpin. Ya. Yang soalnya, di mana mata kita? Di mana mata kita? Firman Tuhan mengarahkan dalam Ibrani. Marilah kita melakukannya dengan mata mana? Mata yang tertuju kepada siapa? Yesus yang memimpin kita dalam iman, yang membawa iman kita kepada kesempurnaan. Hal nombor 3 dalam Yosua 3:12 ya. Ini saya tangkap wow. Maka sekarang Yosua kata, pilih 12 orang dari suku-suku Israel, seorang dari setiap suku. 12 orang dari setiap 12 suku Israel terpilih terlebih dahulu. Sebelum mereka masuk ke dalam air pun. 12 orang ini hanya diberitahu tugas mereka selepas semua orang telah menyeberang ya di bab seterusnya dalam Yosua 4. Dan bagi saya ini satu tanda yang profetik ya, yang begitu cantik sekali ya. Tiada satu pun suku yang terlepas daripada masuk ke tanah perjanjian. Dan bukan kebetulan lah. Bulan lepas ya, bila saya masuk ke kampung orang asli di Pahang lah. Saya berdoa di satu sungai di situ ya. Terbawa saya kepada firman ini.
Dan saya tergerak mengisytiharkan. Di tempat itu saya isytiharkan. Semua suku-suku, semua bangsa Malaysia, yang terbanyak sampailah yang terkecil bilangannya. Dari yang tertinggi sampailah yang terendah lapisan masyarakat. Dari Sabah, dari Sarawak, dari Semenanjung. Tidak akan tertinggal. Tidak akan terlepas daripada masuk memiliki tanah perjanjian kita. Itulah yang roh saya fahami ya. Ini adalah janji Tuhan untuk semua kita yang terpanggil anak Malaysia, anak Indonesia. Siapa engkau? Kalau engkau adalah anak Allah, engkau tidak akan terlepas. Kalau engkau mengerti, kuat-kuat katakan amin ya. Dan arahannya kepada para imam pula ya. Terkandung dalam Yosua 3, 6, 8 dan 17. Tak senang ya untuk para imam ya. Mereka kena angkat itu tabut ya atas bahu tau. Dan mereka kena Yosua perintah, engkau masuk dulu ya. Lepas itu engkau kena berhenti yuk. Dengan tabut itu atas bahu yuk. Dan 3 poin saya terapi ya. Siapa ini imam? Mereka adalah pembawa hadirat Tuhan. Mereka adalah siapa apa lagi? Penggerak pertama. Dan mereka adalah satu lagi apa tu? Pemelihara posisi. Tahu tak? Yang pertama itu mereka membawa hadirat. Kerana tabut itu melambangkan hadirat Tuhan. Hanya imam yang berketurunan suku Lewi yang boleh mengangkat tabut itu ya. Dan tiada siapa-siapa seberangan boleh jadi imam. Di masa zaman perjanjian lama, mereka ada syarat-syarat untuk menjadi imam. Entahlah keturunan mereka lah, garisan darah mereka lah, umur mereka lah, kecacatan badan mereka lah. Semua ada. Ini golongan terpilih khas. Tetapi hari ini ya, bacalah ya apa yang Tuhan katakan. Dalam 1 Petrus 2:9. Tetapi kamu, katakan saya adalah bangsa yang terpilih, imamat yang rajani, bangsa yang kudus, umat kepunyaan Allah sendiri, supaya saya memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar daripada Dia yang telah memanggil saya keluar dari kegelapan kepada terangnya yang ajaib. Tahu apa itu imamat rajani? Bukan saja imam. Rajani artinya royal priesthood. We are of the king. Wow. Itulah yang Yesus berkata ya. Dia telah membuat kita dalam Wahyu ya. Menjadi satu kerajaan. Menjadi imam-imam bagi Allah kita. Yang akan memerintah sebagai raja. Boleh saya tanya anak-anak Tuhan, adakah kamu hari ini hidup sesuai dengan kedudukan engkau sebagai imam rajani yang bertanggungjawab membawa hadirat Tuhan di mana saja engkau ditempatkan? Atau kita sembunyi? Hal nombor 2, para imam adalah penggerak pertama. Apa itu penggerak pertama? Bayangkan dengan saya apa yang terlintas ya dalam pikiran imam now yang mendengar perintah. Engkau kena masuk air dululah. Mereka punya mata lihat, wah ini sungai Yordan ganas ini. Tapi mereka dikehendaki menjadi apa? Orang pertama. Ini sebelum apa-apa mukjizat terjadi ya. Dan mereka hanya ada satu janji. Nubuat Yosua dalam ayat 13. Segera sesudah kaki para imam Tuhan semesta alam berhenti di dalam air, maka air sungai Yordan akan terputus, air yang turun dari hala akan berhenti. Kalau saya di sana lah, jujur ya, saya akan berdoa kuat-kuat. Tuhan, terima kasih saya terpilih sebagai imam, tetapi boleh tolong tak hentikan sungai itu terlebih dahulu? Memang menjadi orang pertama tak senang kan? Engkau yang kena mengambil langkah pertama untuk menjadi tauladan ya. Tapi inilah apa yang kita boleh belajar. Kalau kita berani ambil langkah pertama, Tuhan akan melakukan mukjizat. Ya. Tertulis dalam Yosua 3:15. Saat ya imam mencelupkan kakinya ke dalam air, air berhenti.
Air berhenti ya. Dari mana? Dari hulunya di kota Adam. Tahu tak berapa jauh Adam, kota Adam ini dari tempat mereka? 18 batu. Halo, 18 batu macam jalan raya PJ KKL lah. Bukan saja air berhenti, tanah jadi kering. Wow, boleh katakan dengan saya bahawa ya, tepat pada waktunya bila kita buat bahagian kita, Tuhan pasti akan buat bahagiannya. Tapi sanggupkah engkau menjadi penggerak pertama di dalam gereja, penggerak pertama di luar gereja? Saya teringatlah Petrus ya, satu-satunya saja daripada 12 murid itu dalam kisah Matius kan, dia satu orang saja ya berani melangkah masuk ke dalam air laut yang bergelora itu. Seorang manusia berjaya berjalan atas air. Kerana apa? Untuk beberapa ketika lah. Kerana dia berani. Dia hanya tenggelam. Kerana apa? Matanya hilang fokus kan. Dia tak lihat Yesus. Dia lihat, ini angin kencang lah, ombak bergelora. Dia tenggelam. Tetapi, ini dia tetapi. Serta-merta tangan Yesus sudah terhulur. Wow. Jadi, kadang-kadang saya pikir Tuhan tak akan berhentikan air untuk kita tahu. Dia tidak akan membelah lautan. Dia tidak akan memadamkan api dalam hidup kita. Tetapi tangannya terhulur. Karena janjinya dalam Yesaya 43. Apa dia kata? Apabila engkau menyeberangi melalui air, aku akan menyertai engkau. Atau melalui sungai, engkau tidak akan hanyut. Apabila engkau berjalan melalui api, engkau tidak akan dihanguskan. Nyala api tidak boleh membakar engkau. Siapa percaya katakan amin. Inilah Tuhan kita, luar biasa. Yang ketiga, apa ni? Peranan imam, pemegang posisi. Bayangkan ya, selepas mereka ambil kaki mereka ya tercelup dalam air. Apa terjadi? Wah, mereka tengok, air itu sudah kering lah, tak ada air. Apa terjadi kepada iman mereka? Setiap langkah mereka masuk lagi, tengok air itu semua sudah belah. Air itu hilang. Sampai ke tengah-tengah Yordan, mereka tetap berdiri. Sedang seluruh bangsa Israel menyeberang. Berapa lama mereka kena berdiri di situ? Menyongsong yang tabut itu. Entah. Tapi saya pasti ya, bukan 1 jam, bukan 2 jam. Karena ada 2.000 orang. Mungkin satu hari mereka kena berdiri macam itu ya. Letih tak? Letih kan? Saya nak tanya, berapa lamakah kita boleh terus tinggikan nama Tuhan dalam aktiviti hidup kita? Berapa lamakah kita sanggup bergumul dalam doa, bersyafaat untuk orang lain? Sejam? 3 jam? 1 hari? 1 bulan? 1 tahun? 10 tahun? Sanggupkah? Sanggupkah? Imam Israel mengekalkan posisi mereka sampai bila? Setiap individu selesai menyeberang. Ini individu apa tahu? Tidak terhad ya. Adalah lelaki lah, perempuan lah, kanak-kanak lah, ada yang lemah lah, ada yang ragu-ragu lah. Saya pasti ada yang bersunggut-sunggut. Ayo, kenapa kena masuk air? Saya pasti juga ada yang tak beriman. Betul ke ada mujizat? Ada pun yang tak percaya langsung. Ada pun yang berdosa. Ingat lagi tak? Caleb ada di situ ya, tetapi akan juga ada di situ. Apabila imam-imam masuk mengalami mujizat ya, 2 juta orang bersama-sama mengalami mujizat berterusan sepanjang proses melintas. Iman yang didemonstrasikan oleh para imam ini ya, membenarkan orang lain untuk menyeberang. Sedarkah iman kita ni ya, atau kekurangan iman kita ada impact atas orang lain tak? Ya. Iman kita boleh jadi galakan atau batu sandungan kepada orang lain. Yang percaya dan yang tidak percaya. Untuk rela mengambil langkah pertama untuk percaya. Saya akhirilah. Di zaman Musa, Tuhan membawa bangsa Israel keluar dari perhambaan Mesir. Melalui mujizat ya. Apa mujizat? Laut Tebrau.
terpisah. Tetapi mereka gagal dalam iman. Berpusing-pusing 40 tahun. 40 tahun kemudian sekarang Tuhan sekali lagi membawa Israel masuk ke dalam tanah perjanjian. Mujizat lagi di Sungai Yordan. Dan kali ini generasi baru lulus. Tetapi sebenarnya kalau kita perhatikan, menyeberang Sungai Yordan tidak berarti sudah mencapai kejayaannya. Kerana selepas Sungai Yordan, apa yang mereka hadapi? Ini kenyataan hidup ya. Yang last kali. Selepas Sungai Yordan, Israel masih berdepan dengan kuasa-kuasa Kanaan. Mereka yang mempunyai kota-kota benteng ya, yang begitu teguh, mereka ada kereta kuda lah, mereka sendiri macam raksasa. Sebenarnya lah kalau kita tengok ya, apabila mereka berani menyeberang, mereka tak ada jaminan langsung ya. Mungkin mereka hilang apa yang mereka ada tau. Tapi mereka tetap bergerak. 40 tahun dahulu, tentera Firaun telah kalah, tenggelam. Sekarang mereka perlu lagi berperang. Untuk apa? Memiliki tanah perjanjian. Ada perkataan Inggeris, perjalanan, the journey of 1,000 miles begins with one step. Perjalanan 1000 batu bermula dengan satu langkah. Masuk ke dalam air, menyeberangi Sungai Yordan hanya langkah pertama ya, untuk moving forward into destiny. Begitu jugalah dengan kita hari ini. Masa kita baru-baru percaya Yesus lah. Itulah crossover pertama. Ya. Crossover pertama. Mana dia? Slide tu. Apa crossover pertama? Itulah apabila Laut Tebal mengasingkan dan membebaskan kita dari yang lama, daripada dunia, daripada Mesir. Crossover yang kedua di Sungai Yordan tak sama ya. Ini adalah untuk memiliki, katakan memiliki warisan. We go into our inheritance dalam Kristus. Kita ucap syukur ya. Tuhan Yesus telah mengalahkannya. Telah mengalahkan musuh kita atas kayu salib dalam crossover pertama. Tetapi sekarang kita terus crossover kedua di Sungai Yordan. Berperang dengan iman ya. Kerana kita saya mau menegakkan kemenangan, merampas kembali apa yang musuh telah mencuri, supaya kita semua memiliki, katakan memiliki janji-janji Allah untuk pribadi, untuk bangsa dan negara kita. Sedihnya ya, ada orang percaya ya, sudah puas, selamat ya, crossover pertama cukuplah. Saya sudah selamat nah, dosa telah ditebus. Sekarang duduk goyang kaki di gereja, di rumah lah, tunggu masuk surga ke? Please, tolong jangan berhenti di crossover pertama. Jangan miss crossover kedua yang adalah pengenapan penuh ya janji-janji Allah untuk kita. Karena Ibrani 10 mengatakan, kita bukanlah orang yang mengundur diri dan binasa, tetapi percaya dan beroleh hidup. Hari ini saya tergerak ya. Saya nak tutup dengan ini ya. Saya nak kita lakukan satu tindakan profetik. Tindakan profetik bukan untuk main-main, untuk tunjuk-tunjuk semata-mata ya. Ia bertujuan mengatakan kepada alam roh, kepada roh kita dan kepada roh-roh di udara ya, bahawa kita serius dalam pendirian kita. Bahawa semua yang kita katakan akan terjadi. Saya tidak tahu apa Sungai Yordan engkau sedang menghadapi lah. Tapi yang saya tahu, Allah kita, Allah Yesus Kristus hidup. Dan dia adalah Allah semesta alam. Ya. Tapi kita kena mengambil langkah pertama. Bagi pihak diri sendiri. Bolehkah kita lakukan inilah? Saya tergerak. Sorry ya, saya ambil sedikit masa ya. Boleh kita lakukan 4 tindakan saja. Ini mengatakan saya bergerak ya. Apabila saya katakan jom let's do it. Bolehkah kita di sini dan di rumah kita bangun, kita berdiri. Selaku kita berdiri, kita katakan, suarakan saya bangun. Lepas itu bergerak, ambil satu langkah. Langkah pertama katakan
Saya bergerak. Langkah kedua kita ambil. Katakan, saya menyeberang. Langkah ketiga yang engkau ambil ke depan. Katakan, saya memiliki. Ya. Sedia tak? Saya kira 3 ya. Sampai 3 kita semua bangkit. Haleluya. 1, 2, 3. Langkah pertama, saya bangun. Boleh ambil langkah pertama. Saya bergerak. Ambil langkah, 1 langkah ke depan. Saya bergerak. Ini bukan untuk saya, untuk siapa-siapa. Ini untuk Tuhan dan untuk iblis, tengok ya. Saya sudah bergerak nih. Langkah kedua, saya menyeberang. Langkah ketiga, saya memiliki. Amin. Amin. Saya tutup dengan doa ya. Haleluya. Boleh kita mainkan janji ya. Janji itu ajaib. Haleluya. Janjimu ajaib, mungkin dalam kehidupanku. Terima kasih Bapa. Ku berserah. Terima kasih Yesus. Di dalam kekuatan. Ya Bapa, Engkau kuat. Nyata. Terima kasih Roh Kudus. Salahnya baik. Oh, ku percaya. Katakan ku percaya. Janjimu ajaib, terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanmu. Oh, ku percaya. Sekali lagi. Percaya janjimu ajaib, Haleluya. terukir dalam kehidupan. Ya Bapa. Ku berserah di dalam kekuatanmu. Nyata segalanya baik. Ya Bapa. Percaya janjimu ajaib, terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanmu. Ku percaya. Saya tutup dengan doa. Bapa, hari ini kita adalah saksi satu sama lain bahwa dalam iman kita semua telah bangun, melangkah keluar masuk air, menyeberangi sungai Yordan kita. Sesuai dengan firman-Mu, kami berikan hati kami ini kepada Engkau. Biar mata kita tertuju, berfokus kepada Engkau ya Tuhan. Buatlah kita hanya mengikut Kamu sepanjang jalan hidup kita. Tindakan profetik ini kami meneraikan dalam nama Yesus yang adalah pelopor dan penyempurna iman kita. Kami menerima dengan ucapan syukur. Kasih Allah Bapa, kasih karunia Yesus Kristus dan penyertaan Roh Kudus sekarang dan untuk selama-lamanya. Semua yang percaya katakan Amin. haleluya. Tuhan memberkati.
do, oh God of wonders. Your power has no end. Things you've done before, in greater measure, you will do again. 'Cause there's no prison wall you can't break through, no mountain you can't move. All things are possible. There's no broken body you can't raise, no soul that you can't save. All things are possible. The darkest night, you can light it up. You can light it up. God of revival, let hope arise. Death is overcome. You've already won. God of revival. You rose in victory, and now you're seated forever on the throne. So why should my heart fear what you've defeated? I will trust in you alone. 'Cause there's no prison wall you can't break through, no mountain you can't move. All things are possible. There's no broken body you can't raise, no soul that you can't save. All things are possible. The darkest night, you can light it up. You can light it up. Oh God of revival, let hope arise. Death is overcome. You've already won. Oh God of revival, God of revival. We're going to turn this into a prayer tonight over our nation, over our cities. Come awaken your people. Come awaken the city. Oh God of revival, pour it out, pour it out. Every stronghold will crumble. Hear the chains hit the ground. Oh God of revival.